¿Alguna vez ha comido paletas de gelatina? Hoy le traigo esta super idea. Empezamos picando la fresa, por otro lado hacemos la mezcla con la gelatina de fresa sin azúcar, la gelatina sin sabor y el agua caliente. Llevamos la mezcla a los moldecitos, agregamos la fresa picada y listo. Más recetas en mi perfil. Papi, no, papi, no. Papi, papi. Come on. Too much time.